Parliament security ghatna hobole dia asol manu Lalit Jha 7 din police logote rakhibole Patiala House Court pra juakali pathai dise. Lalit Jha jua Thursday Delhi te giraftar kuria pasode court te ani dise. Proceeding somoi te tai laga legal aid counsel pra represent kurise. Delhi police pra Jha laga 15 din rakhibole court logote mangi kena pura investigation kuria pra Jha tu alag alag cities aru jaga khan te police pra loi jabole dorkar hobo bili koise. Minister for Rural Development aru SIRD Matsubu Jamir pra koise, ekta samaj age barhai dia aru unnoti tu mil milap laga foundation pra punjabole pari ase. Zeliangrong Students Union Nagaland, ZSUN laga 33rd General Conference Jalukie B Local Ground, Peren te juakali khulai dia function te kotha kuri kena Jamir pra koise, conference laga theme bhal wala future banai dia di dhori kena koise ki etu pra naujawan laga ichha aru biswas dia di umid aru bhal bhabana tu di ase. Tai pra koise ki ketia naujawan aru students laga josh aru ichha tu asol takut hoi jabo, tetia samaj ekta tu age barhai jabole paribo. Minister pra koise, naujawan khan tu ahi thakia laga leaders ekla nohoi, kintu aji laga samai te bi bodli ani dia khan ase. Tai khan tu pura josh aru takut thakia taza rosi hisabi hoi kena nijor communities te kisam design aru rong milai kena kapra banai dia hisabi thakibole thakia tu tai pra janaise. Jamir pra naujawan khan tu education, skills logote empower kuri di kena nijor awaz ulabole azad dibole koise. Minister for Rural Development aru SIRD Matsubu Jamir pra District Rural Development Agency, DRDA office Peren tu New District Headquarter Peren te juakali khulai dise. Notun district office khulai dia te minister pra mon khushi janaise. State te rural department office tu sobse dangor functional department ase bili koi, tai pra bosti manu khan aru district officials logote buja buji te eki logote kam kuri kena district aru department logote modot dibole koise. Jamir pra entrepreneurs aru joma kuri thakia khan logote nijor livelihood skills khan upgrade kuribole bi mon uthai dise. Aru Viksit Bharat Sankalp Yatra pra Mokokchung district niche te thakia Mangkolemba te jua Thursday punji jaise. Customary Court Mangkolemba te ekta program rakhia samai Additional Deputy Commissioner Mangkolemba Lankonsen Tsanglao pra campaign te bhag lua khan logote sorkar laga dangor kam khan pra sob logote punjai kena sob eligible beneficiaries logote alag alag schemes laga labh pra dibole campaign laga bhabana tu janaise. Tai pra manu khan logote onurodh kuri eligible manu kintu etu labh khan naloi kena thakia khan logote jankari di kena janani barhai dibole koise. ADC pra eligible beneficiaries logote guidance dibole biswas janaise. Prime Minister laga recorded message screen kuri dise aru PM SVANidhi aru on spot registration aru services khan tu Ayushman Bharat registration, biometric authentication aru Aadhaar updation khan tu program te rakhise. Defence Research and Development Organisation, DRDO pra Autonomous Flying Wing Technology Demonstrator laga flight trial tu kamyab kuri chuli jaise, jon tu indigenous high speed flying wing unmanned aerial vehicle, UAV ekta ase. Flight trial tu kamyab kuri Aeronautical Test Range, Chitradurga, Karnataka pra chuli jaise. Etu autonomous stealth UAV laga flying demonstration kamyab kuri chuli rakhia tu desh te technology tayar thakia level te pura matured hua dikhai dia ekta ase. Etu kamyab logote India pra Elite Club laga desh khan logote milai kena flying wing technology chalai rakhibole paria hoise. Etu UAV tu DRDO laga Aeronautical Development Establishment pra design kuri banai dia ase. Raksha Mantri Rajnath Singh pra DRDO, Armed Forces aru industry logote system laga flight trial kamyab kuri dia karone badhai dise. Tai pra koise ki etu nishina critical technologies khan nijor kamyab kuri banai dia pra armed forces khan takut kuri dibole ase. Secretary, Department of Defence Research and Development aru Chairman DRDO, Dr. Samir V Kamat pra bi etu kamyab flight trial tu chuli thakia nimite team khan logote congratulate kuri dise.